Hutt Dir Iech d'Spill elo kaf? Hei si mer erëm. An kann direkt weider fir Liewen. Der Pfad des Hades. Wëlls du spillen? Nee. Nee, ech fäerten do, dat ass mir ze vill grausam dat do. Mee dat do kenn ech awer och. Ech mengen dat do, ech hat de Schluss vum Tempel bei där gesinn. Hm, awer och. Also net bei mär, mee ech hat jo beim Alex gespillt, een oder zween eng Kéier. Nee. Doch, ech hat beim Alex um Fernseh gespillt. Mona Okay. War dobäi. Keine Ahnung. Wat sos de elo? Mona. Ah. Ja. Was ass dat? Ii. Dat ass jo schon mal Level fir mech. Ma jo. Extra fir dech agebaut dat Ganzt. Jo, vu datt dat heiten nach ëmmer eis 007 Session ass, musse mer ganz roueg sinn, mir si jo Spiounen. An déi maachen, déi schwätzen net, déi maache kee Blödsinn oder esou. An déi ginn awer gekillt vun esou coolen Feier whatever Dingsen. Was war dat? Eent a Rondel, jo. Tja. Mir muss awer eppes zielen, well soss soss lafen d'Leit awer fort. Jo, kann man zielen. Firwat, komm mir diskutéieren, firwat gesäit den Hades aus wéi das Innere eines Menschen? Sou mat Knachen an Fleesch an Haut. Den Hades? Dat hei ass jo den Hades, ja déi Unterwelt. Jo, dat heescht jo net den Hades. Natierlech. Okay. D'Unterwelt heescht Hades an hien heescht Hades. Mhm. Okay. Ech weess. Dat mengs du just. So. Bereet Iech vir. Let's go. Cool ass jo näischt. Do ass eppes. Vun kanns du och no vir sprangen, ne? Maache mer, sprang mol e bëssen. Voilà, da lass. Speedrun. Wou wosst ech dat? Wou wosst ech dat? Sou, wien hätt gewett, datt en ënner 3 Minutte stierft? Just 3 Minutten, nah. Deen huet elo, ech weess net wéivill Coins gewonn, déi nach ëmmer keen Zweck hunn. Hm, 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 hm. Wat brennen hei d'Géigner alleguer? Dat gehéiert sech esou an der Hal. Nee wierklech, also dat ass esou, Standard. Si sinn tot. Wëlls du? Nee sérieux, ech Ja. ech hunn nämlech keng Loscht do andauernd ze stierwen. Ass dir och opgefall lues? Ziel de Leit eng, komm. Also, mir kënnen mir kënnen d'Leit vun, hu mer dat schonn? Ech weess net. Mär ginn op d'Games Convention. Dat hate mer mengen ech nach gemaach. Oh ja. Ech weess et net méi. Mär ginn mär ginn op d'Games Convention zu 3. Gamescom, Gamescom. Ja, Gamescom. De Sascha. Gëtt keng Missverständnisser. De Sascha, ech, de Snake an den Alex. Alex, mell dech mol, du bass ni am Forum. Ja. Ja, dat war eng, eng, eng direkt Uspillung un hien. Egal. An ähm, ja, mär maachen e Videotagebuch. Ne, maache mer. Mhm. Dat ass wéi en Tagebuch, just dat mat. E Vlog. Filmen. Haha. Vlog. E Vlog. Ja. Ja. Dat war schon déi ganz Geschicht. Was nei lass? Lass. Mee déi dréinen iergend fänken u mat dréinen an eng Richtung an da gi se ëmmer méi lues. An da gi se ëmmer méi schnell. Ass mir wurscht. Ass mir wurscht. Ass mir wurscht. Ass mir wurscht. Ass mir Lione. Ech hunn keng Stereos fonnt. Oh nee, net dat Wuert. Asterios! Gutt, datt een déi gräife kann. Stell dech einfach vir, wéi laang ech elo privat an alleng hei elo gebraucht hätt, ouni Widerstand. Ah. Ungefähr 20 Guck, Staffelen. ech, ech bin einfach duerch. Voilà. Jump, jump. F, L, E, R. Jump, jump. Die Macht der Asterios ist mit mir. Ey, hoch mat da! Macht der Asterios. Ech haassen dat Wuert. Ech fand cool. Äh, äh. Guck mal, Y. Oh. Y. Äh, Dräieck. Dat, dat, dat och mat Eck. Do war bestimmt eppes. Ech kucken awer Nee. esou. Nee. Hei ënne riets. Weess wat? Ja, ja, voilà. Nee! Schade, ech darf net, ech darf net wehren. Dat si Geheimagenten. Geheimagenten wehren net, Merde. Das ist Y. Ah, kuck, do gesäis du riets uewen. Ass dat eppes? Do geet nach weider. Bréngt dir souwäit, mengs de? Feuer. Hou. War bal duergaangen. Feuer eng. Nee, seriö. Du bass iergendwou hänke bliwwen, do um Rand. Wat méchs du? Du war locker duergaangen. Nee. Natierlech, probier eng Kéier. Dreck. Ah, Dat geet guer net duer. Dat wosst ech scho bei der éischter Kéier. Probier eng Kéier, probier eng Kéier. Wollt just déi do Animatioun dausendmol gesinn. Kuck, ech spréngen einfach vun hei op do. Tschüss. All Skill. Ech war nach géint e Gebai do. Eh, eh. Gleefs mer net? Nee, ech gleewen dir guer näischt méi haut. Héiert een dat? Jo. Meng Kaz miaut grad. Wat ass denn hei ausgebrach? De Welthunger. Wat de Welthunger? Schneller Witz schon. Wat de Welthunger? Ja, mein Witz. Muss schon zréckgoen? Ja. De Welthunger. Ja, déi do hunn alle gewonnen. Nee, ma Asterios. Irgendwie fand ech witzeg dat Wuert, awer och. Ech war nach net prett. Wéi déi eng mech gerett hunn an du war ech sou. Ech muss och nach eng aner rennen. Salut, oh, gitt Iech. Maach Magie! Net elo, net elo. Falsch Magie. Ech wollt déi awer elo maachen. Firwat geet se net? Féiereck! Ja, déi fale vum, déi falen op de Buedem, wann s de verstinn wat ech. Ma, dréi dech ëm! Wat méchs du? De Géigner ass hannert mer. De Géigner ass nach ëmmer hannert mer, what the fuck? Wat, als wat? De Géigner ass nach ëmmer hannert der. Ah. Wat war dat? Kratos, also ähm, dat do war lo nix, ne? Verlëscht net léiwer. Hal Maul. Wëlls du wierklech? Wat? Wëlls du lo wierklech spillen? Nee. Wann s du et schonn net packs. A wat och hi. Voilà, du bass nach no hanne gesprongen. Oh, deng Mamm ass no hanne Deng dreidimensional Visioun ass net gutt. Kuck do no enke wéivill mer iwwerhaapt hunn. 30 Balken. Sinn der 30 K? 33. Um PSP-Spill du war 12 Balken, has schon 10.000 Euro oder so. Aber das no dem hei erauskomm. Mhm. Jo, ech kennen alles. Och wann et scho fort ass. An wa schonn eppes Neies erëmkënnt. Komm, komm, komm. Auf System. Ech kann den, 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 den Dingens op maximal. Was den? Ja. Dass dat sou schnell geet. Du ass behënnert. Bei den anere Spiller geet méi schnell. Total behënnert. Du kanns konstant Geschwindegkeet. Sou, an der nächster Folg gesitt der wéi mer dat do fäerdeg maachen. Lalala. Ech man léiwer eppes anescht weider. Wat? Näischt. Stärkste Seelen. Geet dat richteg ab hei, oh mäi léiw Jong. Lo muss mer nach de Wee zréck fannen. Maul, komm, komm, komm. Ja, komm, geh jetzt weiter, mir könnt net. Eng nei Magie. Was der? Do si keng Si méi do. keng Géigner, dach. Mee ech halen déi Magie elo. Wa vläit mol staark Géigner kommen. Dir sidd low, low Bobs. Gutt, datt keen do steet, he? Laurent, Hm? Geschichten erzählen, bitte. Ech hu grad iwwerluecht, soll ech erzielen? Sou verglach mam 3. Ja, ja, nee. Ja, nee? Ja. Text ass am Fong ganz anescht als do. Verziele mer elo. Du mëss et emol net spannend. Muss mer e Kuss ginn. Ha, nee, lo net. Wëlls du? Nee. Ech war nach e bëssen dronken, dann dat dat méi schwéier fir hien ass. Ginn och beschoss. Knapp. Ech wëll esou jäizen. Dat do war oh total behënnert. Sou ech muss mir raus, soss ginn ech erëm vernannt an dann héiert der dat. Mä muss dat héieren, du bass mat deem Hei, befreundet. kuck déi nei Leelen. Oh, we gonna kill bitches. Flamme Minotaurus. Dat ass en Alistar Skin, gleefs mer dat? Nee. Nee? Ech mer net, lo net méi. Spill mer LOL. Hat ech der scho gezielt? Wat? Ah jo, wou ech mega granzeg de Moie war. Ja, weess net wéivill war. Ech hu Vladimir geholl, well Ah, et. géint si op der Lane, jo. Ja, dat war et. Ech hu Vladimir geholl, well lescht Match relativ gutt gelaf ass. Sou, kréien ech wat? Ginn ech op d'Mëtt, spills normalerweis Fäegkeitstaark géint Fäegkeitstaark fir d'Schafen, déi et net kennen. Dat heescht, jo, ech hu keng Loscht ze erklären. Jo, egal. An jo, du spills eent géint eent normalerweis, theoretesch, sou wéi all Mënsch et am Fong spillt. Nee, meng Géigner, déi kommen zu zwee op meng Lane a gläichzäiteg ass och nach ee vun eis AFK, dat heescht mir sinn 4 géint 5 gewiescht. Jo, an hat ech awer esou d'Flemm. Dat ass mäin Ugrëff, deen däerfs net benotzen, deen hunn ech fonnt. benotz, well s de weess, datt do Mana ass. Jo. Ja, wat mëss de lo, hä? Hm. Okay. Dat sah schon irgendwie cool aus. Wat? D'Spill. Wéi Spill? Do. Ja? Nee. Von, nee, ech wonnere mech wierklech grad, dass du dat sees. Wir brauchen ein Thema. Und zwar sich noch mal komm mal ein Thema. Mobiles. Dragon Ball GT. Wéi fënns du Dragon Ball GT? Ähm, vun der Idee hier cool, mee ech hunn et ni ganz gekuckt éischtens an zweetens hunn ech just déi däitsch Schäissdrecker gesinn an do war ech einfach, war mer ze blöd. Ja. Wat zwar ultra zenséiert war, dat war mer einfach vill Ja, ze okay, domm. dat war. Dat witzegt fannen ech, datt et ni ausgestraalt ginn ass virdrun, well et halt ze brutal anscheinend wier. Dragon Ball Z war vill méi brutal. Mhm. Dragon Ball GT ass jo och net Well déi vum. Dénger, déi Maisecher. Nee, brauch déi zwee déi duer bekommen. Also okay. Mee am Fong warscheinlech gutt ähm, ech krut eng Kéier sou d'Folgen op Japanesch mat engleschem Ënnertitel krut ech gebrannt vun engem. Dann hu ech se e bësse gekuckt, mee net sou alleguer, net Ech wierklech. hunn ech hunn ech hunn se op Däitsch an alles wat zenséiert ass op Englesch. Ech hunn d'Dragon Ball Z Folgen insgesamt all op onzenséiert op Däitsch. Oho, kriss déck op d'Schnëss du, he? Gutt. Hit Oh and Run, Mann. zweemol an engem Schlag. Mee also Fong vun der Idee hier fannen ech mega cool, einfach well de Goku rem kleng ass. Hm, ass jo. Du kanns awer nach mat drop schloen, ne? Oh, schon, ech kucken just emol déck gern. Gibt's ja nach Ragen. Ah, dat do. Ja, huel d'HP. Nee. Okay. Esou ee bass du. Richteg hardcore. Ech weess net, wéi laang dass du do dru sutz. Weess et nach. Ja. Ech hu ropgedréckt, ech hu ropgedréckt. Voilà, genau Ech dat wollt do. eng Kéier. Ech hätt jo elo d'Liewe gewollt. Tschö. Dat brauchs du net, du brauchs dat net. Ech war op der Säit och. Maja, ähm, wat fir eng Animen hues du nach esou gesinn? Wéi war d'Fro? Wat fir eng Animen hues du dann nach esou gesinn? Äh, gesinn? Dat war eng domm Fro. Anime kann ee just gesinn. Ähm, bon, Naruto. Wéi fënns de dat? Jo, wat? Nee, ech, nee, d'Animen hunn ech, nee, d'Animen hunn ech am Fong guer net gekuckt, well mer dat och erëm ze blöd war, well et ultra zenséiert war. Déi däitsch, dat ass nee, Déi déi däitsch, däitsch jo, ma kucken. ech, ech kenne och dat anert. Ech hunn am Allgemengen kucken ech och net wierklech dat Anime. Wat kucks du da sou? Am Moment guer näischt méi, Anime oder Manga. Ja, mee wat kucks du da sou? Scrubs? Ah sou, Wat kucks du? soss am Moment kucken ech guer näischt wéinst Diablo. Stëmmt och nach. Jo. Mee wann, dann hunn ech ëmmer emol How I Met Your Mother Folgen hunn ech mol all, sou all Dag emol gekuckt. Déi ëm déi Auerzäit kommen, wou normal Leit an der Schoul sëtzen. Schätzen se. Sëtzen. Sëtzen. Laura, gëff mer manner. Äh, wat fand ech witzeg? Ja, ech hu grad e Rollenspill gemaach. Mir hunn d'Rolle getosch. Zwar datt ech elo failen an Bip bip bip. An dat do geet schif aus. Dat do war ganz domm. Lo, lo. An enker lo. Ähm. Lo, lo, lo. Nee. Net lo, lo zréck. Nach zréck. Oh! Du kannst doch just du hin. Applaus, Applaus. Applaus. Oh, merk, mir si weit iwwer der Zäit. Pardon, Leit. Pardon, Leit, mir schalle sou verdéift. Ja, mir maachen elo. Stoppen. Stoppen. Ciao, Bis dann. ciao, ciao. Express nach e bëssen zéien.